괜찮아, 너도. 오래 봐야겠다. 거꾸로 먼저 해주겠다. 가보이나, 이게? Mani singa dino SDM bisingo siku. SDM bisingo je pastari ni sarigo ta. Pastari ni sarigo Singapore SDM bisingo. SDM bisingo to ofi dino singo khobor maka je kisu songkok borok tindol etek khani ni phaija khani. Ingkai o irian borok matspan sraikri apru. Sing saimangka khatani borok khai ke hani amro. Hatani bo irian borok ang sasukmaya khomo au news collect khairi tong ang suru sotik news supaya ko onek dukh nangka bongnom nugui ang jesak mansak sajjo khainai o repairing hoite suru khai jotto na mono kogri klangka saguno nog malik no ang bonglogi gana busai tongnai jesak pointe thik ni asak dornangai te wise phainai সম্পূর্ণ আগিন গাইকে নাই হনে আনি করনি এবং সাইরকা নরং বার জনাই মা খাইনে গাড়ি খতিং কা বিসিং ন রুম ro খতিং কা bo party ni hini kri khamo sobo khayam mo sili ase Singapore SDM bising ang te sawo Singapore SDM bising o siko ingke SDM ni bising no apru no khor mang khasen je jaga ingke ani ek dujon borok nang ro tamone mana khai di hini ingke borok no se ulta bunan nai pu asrai rokta bong no ulta bunan nai kok naya ingke sini bai hini singkang sinia pu masana kon to mung nom te hai saimani tong he bok khayo hane bini sago tamo ang ni jesibin bung te fer khane saimang ka je o no phangni malik bung tam no pon mung jogodev